K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Sa' li kutan a'an, naq ki'ewuuk, kixye reheb': Nume'qo junpak'al li palaw. Ut naq ak xe'xchaq'rab'iheb' li tenamit, ke'xk'am li Jesus sa' li jukub' b'arwi' wank wankeb' jalan jalanq chik jukub' ke'ochb'eenink re. Toja' naq kiwakliik jun nimla kaqsut-iq' ut li xkaw oq li palaw naxkut rib' sa' li jukub', ak yo chi nujak li jukub' xb'aan. Li Jesus wank chi ixb'ej, yo chi wark chi xb'een xsok xjolom. Ke'rajsi ut ke'xye re: At Tzolonel, ma maak'a' nakawaj wi' naq tooso'q? Li Jesus ki'ajk ru, kixq'us li iq' ut kixye re li palaw: Matchoqin, ch'anaaqat. Kich'anaak li iq' ut kichalk jun nimla tuqtuukilal. Chirix chik a'an kixye li Jesus reheb' li xtzolom: K'a'ut naq k'ajo' leexiw? K'a'ut naq maak'a' eepaab'aal? Ut jun nimla xiw ki'ok sa' xch'ooleb', neke'xye chirib'ileb' rib': Ani put a'in naq a'at li iq' ut li palaw neke'paab'ank chiru? Raatin li Qaawa'.